Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya bicibbar 12 tarík Jun 2025 or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol 40 zonor uore jahannamor mazé fathái diyé dé yíanor hóbor. Amerikar UN or boithók Rohingya ókkolor mamalaré hól gorí zaibor hóbor. Bormar NUG toiyari Amerikar mazé foóñiccé dé endilla Bormar dehíta ókkoloré modot goríbor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Myanmar Arkan state or bútore endilla Rohingya ókkolor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaáin ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre endilla zalem Mog bagi e terrorist loiyóre gotá háliya Kuar bilot mazé zobordos duní torfóttun hámla goríyóre endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol 40 zonor uore jahannamot mazé fathái diyé dé yíanor fúañti yíane aró endilla becá-becí Mog bagi ókkol luksán óiye dé yíano zana giyé. Aró endilla Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dé dhaáin ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun endilla ekzon sáñti cóhid óiye ar dui zon zohóm faiyé bóliyó endilla Arkan state or torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA ye endilla zalem Mog bagi e terrorist loiyóre endilla goto dui dinor bútore 24 gónthar uore hámla goríyóre zalem Mog bagi ókkol jahannamor mazé fathái diyé dé yíanor zoriya endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkole tarár midiyar mazé fañs só zonor uore mara háiye en hoiyóre Mog bagir midiyar mazé elan gorédde yíano zana giyé. Aró endilla ARSA loiyóre ar zalem Mog bagi loiyóre endilla din bodin larái ókkol bari aiyédde yíanolla bóli. Endilla zalem Mog bagi ókkole ektorfá larái ókkol ARSA r uore solaibolla bóli endilla oinno zagattún zalem Mog bagi ókkol aái zaibolla bóli elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkanor riport. Amerikar President Donald Trump or hókumotor dhaáinor torfóttun endilla Bormattún zulúm háiyóre Bangladecór mazé asé dé endilla Rohingya ókkoloré hámicá modot gorí ar sáñt di zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañti yíane aró endilla US President Donald Trump or torfóttun endilla Rohingya ókkoloré Arkan state or mazé dibolla bóli UN or boithókor mazé endilla Rohingya ókkolor hók edde ar nizor wotonor mazé asanor sáñte zai faribólla bóli endilla hámicá kucíc gorí zaibou hoiyé dé yíanor fúañti yíane aró endilla UNGA, United Nation General Assembly r President edde endilla Bormar nomainda jelibicor torfóttun endilla Rohingya ókkolor mamala edde ar Bormar mazé zedún fosad ókkol soledde iín edde ar decór bútore larái ókkol soledde iín edde ar Bormar bútore militari ókkolor kún hórafir zulúmor zoriya endilla manúic ókkol luksán ódde iínoré bondó gorí zaibolla bóli UNGA, United Nation General Assembly r President edde ar jelibicor torfóttun aros goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Rohingya ókkolor sóiyi bisaroré faibolla edde ar Arkan state or mazé dibolla bóli endilla Arkan Army e terrorist loiyóre mocora gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañti yíane aró endilla Bormar hókumot edde ar Bormar siyasi dhaáin ókkol loiyóre mocora goríyóre endilla Rohingya ókkoloré asanor sáñte dibolla bóli kucíc gorí zaibou bóliyó hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé UNGA, United Nation General Assembly report. Myanmar NUG hókumotor First Land Officer hotá hoiya zimmadar Nepalor torfóttun endilla Bormar dehíta ókkol Amerikar mazé foóñiccé dé endilla musibotor hálotor mazé asé dé endilla manúic ókkoloré modot gorí zaibolla bóli international loi miliyóre ham goríbor asé bóliyó endilla NUG torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti yíane aró endilla Amerikar mazé Bormar dehíta ókkol becá-becí ferecanir hálotor mazé mukabela gorá foredde endilla mamala ókkoloré hól gorí zaibolla bóli Bormar bútore NUG torfóttun meçir bútore endilla bumor hámlar zoriya luksán nofade endilla torika loiyóre ar hospital bañdíbolla de yíanor fúañti yíane. Aró endilla eskulor fuaindóre bumor hámlattún basibálla buli edde aró endilla intarnecenal loi miliyóre hospital edde eskul bañdí zaibolla buli toiyari loibó de yíanor fúañti yían. Aró endilla hospital dedde óite gile militari ókkole bum hámla gorónor zoriya becá-becí manúic ókkol mara hádde yían edde ar duk fadde endilla manúic ókkolore NUG torfóttun zeddúr fare eddúr hefazot gorí zaibo buli aros goijjé de yíanor fúañti yíane. Aró endilla meçir bútore hospital ókkol bañdí zaibolla buli toiyari loibó yó hoiyé de yíano Myanmar News midiyar mazé leikké de mutabek zana giyé. Yían óiye de NUG r riport. Hóbor soiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onora beggúnoré Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.